Ka pai. He puru tēnei. Kia ora. He puru tēnei. Tangohia mai te kirihou. Ka pai. Kōtiro mā. Nā, he nui ngā rahi, um, he mea iti ake i tēnei, you know, mō te tamaiti 10 tau te pakeke, he mea mini, he mea iti. Um, nō reira rapua te puru e tika ana mō tō tinana. Āe. Ana, i a koe ka tipu, um, Ka nui ake. Ka, āe! Ka nui ake. Ka nui ake. Um, ana, he taura. Ko te taura nei, um, Kāore e kuhu ki te tinana. Ko te painga atu mehemea kāore e kuhu ki te tinana, nā, um, nā, e toru ngā rua kei raro rā, wāhine mā, kōtiro mā, nē, ko te rua mimi, ā, ko te tara, ā, me te kumu, nē. Nō reira, kia tūpato, ā, rapuhia te rua tika, ā, ko te rua o waenganui, nē, nō reira e toru, nō reira ko te mea o waenganui. Nei tētahi tauira, ko te rua mimi, koinei te rua hei rapu māu. Ko te tara, nē? Nā, ka puru i tēnei ki roto i te tara. Werohia. Werohia! Ko te painga atu mēnā e tautau ana te, tēnei taura, nē, kia kaua koe matete. Nā, mēnā ka puru i te katoa, ko mate. Whakainahia. Ai! Kuhu ki te tara. Ki te Wero i te tara, e pai ai tō rapu i te taura rā. Engari koirā tētahi. Pai.